Nwngjaknai twini jwngjal wnglaiwi tong kosong lukurok khorang tisalaikha patimung 11 Mandai Athuk Kwthang amchaio. Sal kolok romwi nwngjaknai twini jwngjalo kwlaijak Jirania bwkhaksini Mandai blockni bising khopjak Khamting ADC village Panchayat Athuk Kwthang kamio. Thanai tal dok romwi amchaini lukurok khok rasai khwlaiwi khanglaiwi amchaini neta khoroksano rwlaikha twini jwngjal yakaknani bagwi, phiyaba twini jwngjal yakakliya. Amchaini netani simi chengwi haphangni borokrokno sudose saka, phiyaba nwngjaknai twini sepsap kaham maliya. Kok simi se mansio, phiyaba twi khe maliya. Haini bai amchaini lukurok paithago yokliya. Koktwma thumnaini bwskango phaiwi khok khengkha. Haste haphangni thanibo borok sanmung tisaka. Amchaio nwngjaknai twini jwngjal yakagwi rwdi, obo haino koimung narwkha amchaini lukurok. Nainaidi chini mangpilio. জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। Chini ro hwnkhe, chini kami khe Athuk Kwthang do, khai twini khai biyal, ekdom biyal. Chwng o watwi phai phuru hwnkhe, kwsa uko watwini twi bai abo khai wngo. Tamo khe ko chini MLA rokno chwng twini bai kwsa kwchana muchungo ta. Mane bibor kwrai tongkha chwng. Bai se. Khai chini ro wngkha gorib. Mane uko huk khrai chanai, chini ro wngkha. Bebakno mikhun tanwi o kokdong khuri cha thungnai do. Ambal uko bill rok bo chwng somoi mote ri maya wngkha, thing sabono. Akhe abo, hai ko ta oro wngkha twini biyal chwng twini bai sa mana subida khe tong. Emne ek bela da saruk na dui bela obo? Ek bela se chwng tabuk norok dui bela chalna bagwi nongni o amchaini, nongni amchaini MLA jwkno kwcharo dui bela chalna bagwi. Twi kisa asuda khe. Nini mung? Ani mung khe Lobi Korma. Je bisi bwswk romwi obo hai khe norok twini biyalo kalai tong? Chwng to onek 2015 phaiman, 2014 phaiman do. 2014 ya, taisa age se. 12 phaimani do. 2012 phaimani, haini, 12 ke 15 mankha. Twi. 12 chwng phaimani, 12 phaimani 14 twi mankha do. 14 aphuru, tamni CPM amoro mankha tamo. Tei aphuru koyek mas nosto wngwi tongkha do. Koyek mas nosto wngwi nai, IPFT sorkar phai phuru hwnkhe kaisa mane repairing khai rwkha. Repairing khai rwkha ta. Hwnkhe abo bai kisa dui thangkha. Mane derai thangkha ta. Derai thangchukha. Hwnkhe mugo BJP IPFT jut khe phai phuru khe taisa chwng thangwi nai, block o thangwi, wngko khaikha ta. Complain khaikha. Complain khainai, kagoj potro rwi nai, taisa khaikha ta mo twi. Emne koi bela rok saro? Ek bela no. Ek bela no. Hwnkhe oboro chanai, oboro tukunai norok? Obono chao, obono tuku. Bahai khe tukui manai, gola tin chaita se narwk mano khe. Wngko tak thangna sinai tongkha. Abo bo makhum bai bo bisingni ha. Pipe je ha tongnai, abo wali khibi paio. GI tile bo, GI tile pipe bo pura sokya do, adang madang. Nong ro kwtal connection ni bagwi ro kunu khada khaijakha? Khaijakha. Wngko O, age khaikha do, o wngko sinai jeta nwng thani samani Aadhaar card rok tlango hwmo khai. Sinai to Athuk Kwthang lana hinwi. O overfull. Sinai kami to mankha. Aro yang phainai hinwi lamani Aadhaar card bai rang 100 taka nakha do. Ani dara no. Ani dara sijoi ta. Ke phainai phainai hinwi nai phai phailiya. Ke tak to kono kom tori ma tongkha. Phainai hinwi asa khai chwng abo manlailiya. Ei, o rang tong thamaikha. Rang tong thamaikha. Emni bwswk family rok tong o amchaio? Family to 17, koro simi total. 17 poribar to. Total. Total ke 25, 25. 26 poribar hai ta. 26. Hwnkhe nokni o amchaini mung? Athuk Kwthang. Athuk Kwthang. Athuk Kwthang para. O amchaini MLA sabo? O Mandai block ni Swapna Debbarma. Swapna Debbarma na? Nini mung? Joy Mohan. Haste haphangno nokni twini biyal je kalai tongmani tamo, tamo ora muchung? Haste haphangno ang kwcharna muchungo, ebe ebe khe overfull twi khe tongna muchung khe chwngbo. Dui bela phano sal. Dui bela phano songwi ma tong khe ba. Hwnkhe tabuk norok dui bela salna bagwi obijok da khaikha? Khaiya kho. Je twi je norok line rom tonglaimani, kebo ba hugo thango, kebo ba samungo, kebo ba rwngnogo cherairokno twina nango. Jeta line romwi jeta twi nalai tonglaimani, je twi twlangwi tonglaimani, o bisoito norok sabo emne tamrok sana muchung? O bisoi no khe ang jar jar nogo twi manna muchungo, daily twi manna muchungo ta. Chwng bahai mada twini bo bili maya no. Twini bili maya prai lakh ni besi. Kebo bondon tongo, kebo chwraino porena tongo, khe huk agi khaimani hukbo khaimanliya, kheto kwrwi, jumi kwrwi. Jara kheto gwnang, chakri gwnang khe ba twi paina nangya. Chwng korok kheto bo khai, kheto chwng tabji swi khana phang kwrwi, mailang thal swk phan se kwrwi. Hwnkhe chwng o jaga se twi, chwngbo twi pai nwngnani, chwraino pore rwnani, bondon sunani, chwraino pore rwnani bagwi. Hai wngwi chwng o twini bili maniya ta prai lakh ni besi wngkha. A bagwi chwng obo twi beri deri deri lakhe berai bill taibo kawano hinwi chwng 3 din waisa rok nao ta, 3 din waisa. Obo khe emni bill da nang? Nango, 3 din nango obo. Oh, meter khe kwrwi bwla ha? Meter ayang tongo tola bo, ayang tola o tongo sa. Tola o tongo. Tola o tongo sa. Emne 3 din o waisa mano? Bai mane 4,000 nana khaibo berai bill kawano hinwi chwng nani ya ta. Oh, emne 3 din o waisa obo rok khai khe norok twi manwi tongo. Chwng daily lakhe omswk borok bangwi tongya, twi phai oro tinta point tongmani dok, tinta point ni bisingwi duita point se twi phaio. Tai khe tai kaisa phaiya khai tai kaisa phaiya, tai kainwi phai khai tai kaisa phaiya. Obo tini phaimani jora wngkha hwnkhe nukha mor twi kwlaiya. Mwkhang suna phano twi noni, noni o amchaini no, nongni o amchaini nongni sugo dukhe tongnai, nongno apod bipod o tirsanai, tabuk nongni hamya chaya o naikolnai hwnwi gosijak. MLA Swapna Debbarma no tamo kwchar muchung nongni jeta twi manthokya jora o manna bagwi somoi mote? Bono kok kwcharna muchungo, o ma'am no, chini ma'am bono kok kwcharna muchungo Swapna Debbarma no. Chwng deri deri twi manna wngthung nini khubaijak bai khai chwng bono koina muchungo ta, koyo ta ang bono Swapna Debbarma no deri deri twi mannani bagwi chwng bono koyo ta. Berai kosto twini bagwi chwng oro berai dukhito. Hambai. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871.